Syalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami. I bas kita memasuki wari ntah pe berngi si pelimaken i bas pekan kebaktin keluarga i bas minggu enda, tentuna iajari kita ras ipersingeti kerna perbahanen ras sura-sura Dibata si man dalanenkenta i bas geluhta. Jadi, sope denga ipeseh kami renungen enda, mari sipindo gegeh man Tuhan i bas pertotonta, ras kita ertoto. Ajari kami tetap nuriken kebenaren KataNdu, Tuhan. I bas kami ngangkai bage pe melasken kai sura-suraNdu. Terbatas nge enda gegeh kami ras kepentaren kami. Saja ngenca arah kiniteken ras pengarapen kami, kuhindu kai si menjadi palas renungen enda, gelah erguna i bas kami makeken ras pe merenungkenca i bas geluh kami. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amen. Kekelengen kami, Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita memasuki wari si pelimaken enda, erpalasken kitab 1 Yohanes pasal 4 ayat 16b seh ku bas ayat 21. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Dibata kekelengen kap, janah ise si erkeleng ate ia ringan i bas Dibata, janah Dibata ringan i bas ia. Kekelengen e ibahan jadi serta i bas kita nggeluh. Kita la mbiar jumpa ras Dibata i bas wari pengadilen. La kita mbiar sebab kegeluhenta i doni enda bali ras kegeluhen Kristus sanga Ia i doni enda denga. I bas keleng ate la lit kebiaren. Kekelengen si serta erbahanca kita lanai mbiar. Ukumen nge si erbahanca turah kebiaren. E maka kalak si mbiar denga, e tandana lenga lit i bas ia keleng ate si serta. Kita engkelengi sebab leben ia engkelengi kita. Adi lit kalak si ngatakenca maka keleng atena Dibata, tapi nembeh atena man seninana, kalak si bage perguak. Sebab kalak si la engkelengi seninana si idahna, labo tuhu ia engkelengi Dibata si la idahna. Enda me perentah si enggo sialoken i bas Kristus nari. Ise si engkelengi Dibata harus maka ikelengina pe seninana. Cibarenda me palas pengogenta arah Kata Dibata si menjadi palas renungen i bas wari si pelimaken enda. Tema si ipeseh man banta emkapen jabu si nehken kekelengen. Salam mejuah-juah, ras salam keleng ate Dibata si tetap nemani kita kerina kekelengen kami. I bas kita ngaloken kata enda, sada perbandingen erpalasken Yohanes pasal 15 ayat 12. Ipersingeti i jenda man banta, emkapen Dibata mereken perentah man manusia, gelah kita nggeluh sikeleng-kelengen bagi Dibata enggo engkelengi kita. Dasar engkelengi e enggo leben ibereken Dibata man banta, janah perintah si iberekenNa man banta e enggo leben ilakokenNa ras iendeskenNa modalta guna nggeluh sikeleng-kelengen. Sebab engkai maka enda iperentahken Tuhan man banta? Sada hal lebe, adi sipergermetken i bas kegeluhenta kekelengen kami kerina. I bas kita jumpa ras nterem jelma, termasuk i bas lingkungen keluarganta, melala kal hal si ijumpai kita, seh maka i bas nehken kekelengen e, lanai enda sisehken, bahkan kita ngatakenca la kungasup engkelengi ia. Erkiteken kai? Sijumpai perbahanen kalak si la bagi ukurta. Lit deba jelma si man kelengen e lalap atena ngaloken kekelengen, tapi perbahanenna man banta megati menyakitken perukurenta. Lit ka deba jelma e erbage-bage biakna si man kelengen, lit deba pernembeh, lit pergelut, perampus ras si debanna. Lit deba la nggit ngalemi, lit deba enda mindo ngenca maka kita ingetna ras si debanna erbage-bage kecibal manusia. Tapi kai pe si terjadi i bas kegeluhenta, tentuna i bas kita nehken kekelengen e la gampang kekelengen kami. Megati kita isuruh engkelengi kalak si la engkelengi kita. Megati kita isuruh engkelengi kalak si kin katawari paksa pe erbahanca ceda ukurta ibahanna. Tapi enda kerinana iperhadapken ras kegeluhen kalak si enggo nggeluh ras Tuhan, harus kepeken lit kengasupenta engkelengi kalak si la engkelengi kita. Sebab kai enda dasarna ikataken Tuhan, keleng ate Dibata e, enda mpengasup kita engkelengi kalak si deban. Sebab keleng ate Dibata si enggo enda iberekenNa man banta, e me kapen kekelengen si luar biasa. Manusia nggeluh kita ndauh sirang ras Dibata, tapi kekelengen Dibata e menjangkau ras menangkap hidup kita sebagai manusia. La kita layak situhuna ikelengi Tuhan. Tapi erkite-kiteken begitu besar cinta ras keleng ate Dibata man banta, seh maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, lako membebasken kita i bas kegeluhen dosa, seh maka naruhken kegeluhenta nggeluh ras Dibata. Yohanes 3 ayat 16. Jadi keleng ate Dibata e ndauh belinen asangken perbahanenta guna layak ikelengi. Enda me naruhken kita masuk kita ku bas perikopta enda, erpalasken 1 Yohanes 4 ayat 16b seh ku bas ayat 21. Sada hal lebe erpalasken kata enda. Ibereken bahkan ipersingeti kita kerna keleng ate Dibata, ras pe keleng ate Dibata e enggo iwujudkenNa arah kehadiren AnakNa si Tonggal, e me kapen Yesus Kristus, Juru Selamatta. Keleng ate Dibata e la terjeng konsep, tapi sudah nyata dan terbukti reh ku doni enda arah Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal e. Engkai maka iberekenNa keleng ateNa e man banta? Tentu palasna erkiteken tanpa keleng ate Dibata, kita tidak bisa mendapatkan keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Kita dilayakkan sebagai anak bukan karena kita layak menjadi anak, tapi erkiteken kita dilayakkan sebagai anak si ikelengi Dibata, gelah kita terkelin i bas Tuhan. E maka arah kekelengen Dibata enda me sebagai palas i bas kita nehken keleng ate Dibata nandangi sekelewetta, nandangi kegeluhenta si tep-tep wari, nandangi kegeluhen si real dan nyata yang harus kita wujudken i bas kegeluhenta. Kekelengen si la terjeng arah kata-kata ngenca kita erbelas, tapi kekelengen si harus sipraktekken man ise? Man orang tuanta, man senina dingen turangta, man sangkep nggeluhta, man teman-temanta, man masyarakat sekitar, ras si debanna. Alu cara kai kita nehken kekelengen? Tentu melala erbagena. Kita nehken kekelengen man kalak si deban arah perhatinta, arah kita mereken solusi i bas masalah-masalah si hadapi kalak si deban, arah kita membere diri lako banci erguna man kalak si deban, seh maka ia tersampat, arah kinilitenta ras si debanna. Melala kal cara kita nehken kekelengen. Tinggal lagi enda, maukah kita atau tidak? Erkiteken kita nehken kekelengen e, pasti enda lit tindaken si nyata si tergejap man kalak si deban, tandana kita nehken kekelengen e man bana. Jadi kita enda nehken kekelengen e la terjeng kata-kata. Bagi kita rusur dehndu kalak Karo, rusur kal kita terjebak dalam kata-kata i bas nehken kekelengen, tapi gagal kita i bas praktek nehken kekelengen enda. Tapi i bas perikopta enda, i ja ras uga kita nehken kekelengen, lit wadah keluarga si jadi inganta erlajar mempraktekken geluh si keleng-kelengen e. Engkai maka keluarga ipakeken sebagai sarana ataupun prasarana? Sebab keluarga itu adalah tempat yang utama dan yang pertama kita mendapatkan pelajaran dan mempraktekkan pembelajaran e. I jenda me kita ngaloken cikal bakal pertumbuhan, baik secara fisik bage ka pe secara kiniteken. I bas keluarga e me sarana pembelajaren i bas kita menumbuhkan karakter si payo. Jadi la banci lang i bas keluarga enda kam kita menunjukkan, mempraktekken kekelengen e alu nyata ras pe tulus ikhlas sisehken i bas keluarga. E maka kekelengen kami, arah kata enda iingetken kita. Kita engkelengi keluarganta alu keleng ate Dibata. Keleng ate Dibata si la bersyarat, keleng ate Dibata si tidak menuntut balas i bas kita engkelengi e. E maka kegeluhen i bas keluarga, i bas mempraktekken kekelengen e, wajib iperjuangken ras idalanken. Sebab i bas keluarga e me kita ndatken gegeh, kita ndatken tempat yang paling aman dan nyaman, ingan rukur, ingan mempraktekken kekelengen, ingan mempraktekken hidup saling memaafkan, saling menguatken ras si debanna, kerina dimulai dari keluarga. E maka kekelengen kami, adi sioge pe i bas kitab 1 Timotius pasal 5 ayat 8, Paulus pe ngajari Timotius i jenda, sebagai bukti kita nggeluh sebagai kalak si erkiniteken, emkapen tercermin min i bas perbahanenta, i bas kita ndalanken kerina perbahanen si mehuli i bas jabuta, i bas keluarganta, e makana berdampak ku bas perbahanenta man kalak si deban. Wujud iman itu terbukti i bas perbahanenta si tep-tep wari, terlebih-lebih i bas keluarganta. Bage ka pe i bas 2 Samuel 19, ayat 31 seh 39. Uga kegeluhen kalak Israel ketika nadingken Daud dan berpaling kepada Absalom. Erkite-kiteken i bas paksa enda, kalak Israel mencari nyaman dan aman i bas nehken perhatian dan perlindungan dirina man kalak si iakapna ergegeh dingen erkuasa. Tapi lit je sekalak si tergelar Barzilai. Ia la enda mengharapkan apa-apa i bas nehken kekelengen. Tapi i bas nehken kekelengen dia tidak mencari muka, tapi kekelengen si isehkenna emkapen kekelengen si tulus dan ikhlas, i bas ia nehken kekelengen man Daud. Bage ka pe sebalikna i bas kegeluhenta. Megati merim siakap gelar jelma e, adi siakap kin pe lit si man arapenken i bas ia. Tapi adi siakap kin pe labo lit arapen kai pe banci berekenna man banta, megati nilai kehidupenna la berharga man banta. Kita ula bage selaku kalak si erkiniteken. Kalak si erkiniteken nehken kekelengen e, kekelengen si tulus tanpa pamrih. Kekelengen si berbuat tanpa mengharapkan balasan. Bagem kekelengen e terpupuk ras tercipta si ipraktekken kita i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Ula kita rayo-ayo nehken kekelengen, tapi sehkenlah kekelengen rikutken modal si enggo ibereken Dibata man banta kerina. Kita nehken kekelengen erkiteken kita enggo ngaloken kekelengen Dibata. Layakkenlah kerina manusia ndatken kekelengen arah perbahanenta, perhatinta, termasuk pengerananta. E maka, i bas kita ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga berngi si pelimaken enda lit diskusi si man renungenta. Si pemena, turikenlah kai ertina Dibata kekelengen kap. Artina e me kap, kalak si nehken keleng ate ngasup engkelengi kalak si deban. Ngasup engkelengi dirina, ngasup engkelengi jabuna, ngasup engkelengi sangkep geluhna ras si deban erkiteken palas persadanna ras Dibata. Kengasupenna e erkiteken Dibata mberekenca man bana. Jadi kekelengen e turah arah perbahanen ras kuasa Dibata si nemani kalak si nehken keleng ate. Bage ka pe si nomor dua, turikenlah kai si harus ilakoken jabu kalak Kristen guna ncidahken keleng ate Dibata, e me man sangkep nggeluh ras perpulungen. Tentuna, sada hal si harus silakoken jabu kalak Kristen emkapen nggeluh si keleng-kelengen, nggeluh si sampat-sampaten, nggeluh saling mperdiateken sada ras si debanna. Bage ka pe ku bas sangkep nggeluh, la banci lang ersenina e harus nggeluh si keleng-kelengen. Erkalimbubu e harus mperdiateken dingen nampati kegeluhen anak beru, gelah termulia gelar Dibata i bas perbahanenna. Sebagai anak beru pe harus ia mehamat man kalimbubu, tandana ia nggeluh sikeleng-kelengen, arah kekelengenna e pe ermulia ka Tuhan Dibata. Bagem dahinta guna ibereken sebagai palas perenungen si harus silaksanaken i bas kegeluhenta. Jabu si erkekelengen enda me gambaren jabu si ngena ate Dibata. Selamat mengikuti Pekan Kebaktin Keluarga berngi si pelimaken. Tuhan Dibata si masu-masu kita. Ertoto kita. Ajari kami tetap nggeluh i bas keleng ateNdu, Tuhan. Gelah palas kekelengen si iberekenNdu man kami jadi sada dasar si megegeh sebagai modal si ipakeken kami guna ngasup kami ngkelengi kalak si deban. Enda me pertoton pengarapen kami, kuhindu kerina i bas keleng ateNdu man kami. I bas Kristus kami ertoto ras erpengarapen. Amin.